Suratu Taha, aya 43. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم الأهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظللت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Pẽga Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam la naam ning sõn tɩ pẽga pẽgd gil fãa bɩ ne wẽnd yaa bõn-naana soaba Wẽnnaam maan tɩ yẽ pẽgdba wã pẽka poore gosa pʋʋsg la tɩlgre n kʋ zu-soaba Mohamad wẽna pʋʋsg n tɩlg neb dak rãmb la b sahaabse la sẽn na n dɩk b bãmb gũud n kẽng tʋʋmã yaoob raare wãnde fãa poore tɩ wa taab ne lislo n pʋʋsgo wẽna tɩlgdo wẽna yaafdo wẽna yʋlsd fãa gilli la maan la sɛg sõngo tɩ la n taas rũnã yʋls wakata n kõto tɩ d na n kẽng ne koarengã d kot pãng naabã Wẽnnaam t'a kʋ yel-sõmdã n kõt fãa gilli a kɩ yaa tʋʋmdã yõoda tʋʋm laokẽ alkiyom daare raar ning wẽnd sẽn na n pes yemsã tʋʋma tɩ sẽn na n tɩlg b raarã yẽ neb nins sẽn yɩlge n yi bãas koabg fãa gilli Wẽnd yɩlg sũyã delle fo na zemsda ne rabiul awal rahma a wɛ rabiul awal rahma wɛ nabiyam yi Maka n kẽng Madina yʋʋm 194 n zemd nasaara wã septembre la rasem 14 nabi Isa rogem yʋʋm 314 tɩ d be Masil Faruk pʋgẽ. Wẽnna zĩnigr laafɩ wãna yikr laafɩ donc tɩ d na n kẽng ne alqurana korengo sẽn karemã wẽna nafdo wẽna yʋls ne alqurana wẽna lud zãmse wẽna kɩta a n yõk Wẽnnaam sɛɛga tɩ d paam yʋlsgɔ wẽna sõngd fãa gilli. Donc tõona b yeela goamã pʋgẽ: wama ajalaka an qawmika ya Musa, yaa bõe n kɩt fo yãge yaa fo Musa n deng taoor n bas nebã poore bõe n kɩt fo yãg n wa tɩ fo ne neb ka tũ taabã wa wala n dʋʋg koomã Wẽnnaam dɩka sɛk ne nabi Musa alayhi salatu wasalam ne nebã tɩ tũ taab n wa rɩ taoorata sɛk. Donc nabi Musa me sẽn n paam koɛɛ woto sɛka Wẽnd sã n dɩk alkool n sa sɛk ne fo nabi Musa nonga Wẽnnaam nonglem meng meng menga tɩ Wẽnnaam goamã noomã donc ka le tɩ n yals n maan maas ka be yaasẽ n pa yella. Donc tɩ Musa reng taoore tãngã sɛɛgmã n paam n sɩng ne Wẽnnaam goam tɩ nebã watame tɩ Wẽnnaam sok nabi Musa masã la yaa noog tɩ f yãg n wa n deng nebã n wa yaa bõe maane. Qala la nabi Musa yeele hum ulai ala athari bãmb me bee poorẽ wat n bala bãmb me bee poorẽ n watẽ wa ajiltu ilayka lam yãgma fo Wẽnnaam neng rabbi yam soaba li tarda na bũni tɩ f na yãgma Wẽnnaam yam sã n be dĩinã pʋgẽ tʋʋmne ka a zãnda bal la raabrã Wẽnnaam yãrda li tarda d fãa n paam Wẽnnaam yãrda yɛla fãa pidem la a yẽ paoongã la musaka kɔa nabiyam nãmã fãa raabã fãa ra woto yaa wẽnd yeel nabi Mohamad alayhi salam sura Duha: fasofa yu'tika rabbuka fatarda. Wẽnnaam na wa kõ la bilba tɩ Wẽnd kõ fo kũun ninga fo Wẽnnaam nabiyaam meng sẽn na n yare. Donc nabiyaam nãmã fãa gill raabã yaa Wẽnnaam yãrda tõnd me sẽn yaa nabiyaam nãmã poor nambã fo na n maan wãn n paam Wẽnnaam yãrda yẽ soagd yaa tɩ zu-leɛga sũm yaa yao n pa yeela wẽna fasmd fãa gilli ka rẽ fo wat n bee diinẽ wã fo bee be woto wala fo ka mi fo baoora soab wã. Donc del ned fãa bãnga sẽn dat la d yẽ tɩ alhadf mam be diinẽ wã mam data bõe mam yaa mõra yaa bõe la mam data baoora Wẽnnaam yãrdo la fo n bao Wẽnnaam yãrda tʋʋm bõe ne bõe la fo tʋʋmda mi tɩ tʋʋm bãmba sãn tʋm paam ne Wẽnnaam yãrda del fo modg n gũus tʋʋm bãmb n tʋʋm a bil yaoobã no nabiyam yetɩ sã n dɩ yibeoogo wa yibeoog fãa n taa sʋk noor woto alayhi salam n pẽg Wẽnde f paamda Wẽnnaam yãrdo fo do n saɩd alhamdulillah bil alamina woto tɛka n maan doaaga wã fo paamda Wẽnnaam yãrda zugu. Donc yetɩ tʋʋm bãmba ne a taab ba yaa tʋʋm kɩdga nebã n ka faa tʋʋmdã fo segl n gũusa tʋʋm bãmb n tʋmde na yɩl n paam Wẽnnaam yãrda yãmb pa yeela wẽnna lokr Wẽnnaam yãrda qaal. Wẽnd yeel nabi Musa yaa fa inna qad fatarna bɩ bãng tɩ tõnd zarbame qawbaka fo neba, tõnd zarba fo neba min ba'dika fo loogr poore wa adallahum Samiri la Samiri minsba. Donc yãmb ka ne fitna ka wa fitna tɩ fi din dĩinã yaa yed Wẽnnaam zar Wẽnd yeela nabi tõnd zarba fo neba la Samiri n li taoor minsba. Donc fitna wa tɩ wa yaa dũni fitna wa zɛka pagba kabma shahwati yam deedo yẽ me yaa fitna la yẽ masiiba ka tʋlg t'a fõ na wa dĩinã pʋgẽ fitna tɩ fi dĩinã yaa masiiba fitna tɩ shubhat wa bi dĩinu men ka lemi sɩda fo yɛla fãa gaamda fo mengã yamã yuusdame. Est ce que fo n yɛsame n ka mi fo yɛsɛ wa fo fãa wa bi dĩinu wa la magr la mamd n tɩ nebã fãa yɩl maana ya basba tɩ fãa ya Wẽnd la bʋʋda shubha la fo n paama wa fitna shubha la fo n kẽ fo wala ned ka ne wa ya mola kɩ tɩ mamd tɩ diin beeme na n põs laasde ka be fãa ya woto fãa fo ya yell fo n paama bala. Il faut bãng tɩ diin sẽn põs laasd ya lis long bala ba neba fãa tõnd sã na taab n tũ diinã to n ka lis laongã tõnd fãa yil ka na n paam yʋlsgɔ tɩ d sã n kee zuko d fãa ka sõnga Wẽnd wa tɩ wa fo fitna tɩ shubha wa yel gẽrse fo men ka le mi sɩd wa a yɛɛma d sugla ra bu taab baa tɩ Wẽnnaam tɩ bãmb sẽn tũuda Wẽnd la baooda ao to yãmb pa ne Wẽnnaam loog la fitna Wẽnnaam bãmb Wẽnnaam zarb lame wa adallahum Samiri tɩ Samiri n le taoor n minebra. Samiri me yaa ned kɔ n be bena Israɛl pʋgẽ b be tɩ yaa Samiri neda tɩ be tɩ yẽ me yʋʋrda yaa Musa wa histoire pʋgẽ la yaa fitna ned yaa ned sẽn yaa kifre a sũurẽ wã yaa a kifr ne pida sũurã la yaoola naaga bani Israɛl neba tɩ yãmb tẽ wa yaa tawhid dãmb woto tɩ neb me be be n ka tɩ ka nanad yãmb tẽegd n dabd tawhid wã bãmb me tẽedame n dabd kifr noog la sẽn yella wa yãmb tẽ Wẽnnaam tẽ tɩ yãmb gilgd ne a taaba ka tẽ weel taab kɔe wa sãn waood woto. Donc Wẽnnaam kõ nabi Musa kibara faraja'a Musa t'a Musa lebg ila qaumihi kẽngã nebã wã ghadban t'a yaa sẽn gẽ asifa a sãama sũure ned n ta tawhid ka tẽ wa nong lagm taa la kif no fãa wʋmd la fo sũurã me sẽn kamna la fo sũurã na n sãama fo n ka tar pãngã tɩ yike wa fo sũurã sãamdame kɔ ka d fãa gom lagm taa rɩla kem tɩ fo yĩng tɩ fo sũurã noome ka na n zemsda nabi Musa n paam kiba tɩ fo nabã menema moa sũurã fãa a sẽn leba wa sũurã gẽem sũurã yikame n kala tɩ sũurã fãa sãam. Qal la nabi Musa yeela ya qawm ya mam neba alam ya'idukum rabbukum yala yam sabaka ka rɩk ne yam sɛka wa'dan hasana sɛk n be neere bala Wẽnd yeel ne Musa ne a poorẽ dãmbã tɩ dɩgal kaoor neba t'a tall wa tãngã sɛɛga tɩ paam sɛk la rẽnda wa tɩ nabi Musa rẽng taoor wa yeel nabi Haruna yaa t'a yõlg n tar nebã n wat ka woto be tɩ bãmb yõlg wat n yel sẽn ka lebd be. La Musa paam kiba rẽnda Musa lebg n na n bab masã wa la Musa lebg n na n tɩ paam neba bala nebã ka tõog wa ye n paam la Musa tãngã sɛɛ bãmb na paam rʋbgã be be maan wa bãmb kell n paa be masã wa ka le tẽ wala la Musa sẽn lebg n leb masã n tɩ ta tɩ sũurã fãa sãam pipi sẽn na n gom nebã yeela alam ya'idukum rabbukum wa'dan da'wa la tʋʋm ya da'wa bala ka regd fo ka regd n deng n sɩng yella menem bõn wa yella meng nifa maada menga d fo reng n nek nebã yam nek nebã yam yalla yãmb soaba ka rɩg ne yãmb sɛk n be neere afa tala alaykum al ahad bɩ yalla alqaola rɩkrẽ n wogle mam sã ka tõnd yɩ koom wã mam sã ka ba tɩ Wẽnnaam dɩk alkaoor ne tõnd tɩ d wa tãngã sɛɛga yẽ tɛka bal mam loog n basa yãmba bala yãmb yõlga n tũ rʋbsa am aradtum bɩ yalla yãmb tʋllame an yahilla alaykum wa sig n bʋʋ yãmb yaa gadbun gẽega min rabbikum yii soaba nengẽ fa khlaftum maw'idi tɩ yãmb yõsg mam pʋlengã ba yãmb yõsg mam pʋlengã sãn ka ratã tɩ Wẽnnaam gẽa Wẽnnaam gẽeg la yãmb dar wa la yãmb tʋm ka rao ka d alkaoor masã ka sek ka yaa zãage tɩ yãmb basa tũ rʋbse. Qalu nabi Musa tɩ bãnga alhaala sɩng tɩ wãna tɩ wa yɛla wa sẽese yaa rɩkr fãa n taa yẽ yell sẽn yaa yel kidga ka ta bal tɩ yaa pãbr bal ki yẽ fãa le bãng yella sã kɩ kɔ dɩl fo rɩk bõndo fo rɩk no-kẽndr n bãng yella bẽng yɩɩ. Ya yɛla yaa sẽn sɩnga n tɩ yĩsã be ka sãn kell yɩ woto bala f ka na n bãng yɛla hakiika ne Musa taam n gom woto n dat n bãng yɛla yĩ wã to-to mam log n bas yãmba tɩ no-kẽnd la sõma t'a Harun be la yãmb pʋgda tɩ wa lebg rʋʋs tũudu sɩngame tɩ wãna qaal qalu la nebã yeela ma akhlafna maw'idaka a tõnd ka yõsg fo pʋlongã yaa bimalkina ne tõnd raabe ayo ka yetɩ tõnd n dat woto tɩ fo sẽn gomda tɩ tõnd kɩɩs fo goamã maa ka tõnd raab walakin la baa tɩ tõnd humilna b rogla tõnd yaa awzaran tɩ tuk yaa min zinat alqawm bõn neb faas tɩɩdo rẽm tɩ bani Israɛl wa na yɩ Egypte b ra pɩka b ra penga bõnno égyptien qibti rãmbã sãnem rãmb n maan fuye donc kẽna sẽn wa n wa wa bãmb kell n wʋka yẽ zã bãmb pa lebs bãmb penga wa bãmb kell n wʋka yẽ zã n tʋ fãa yel n zã wa Nabi Harun me paam kibere Nabi Harun yetɩ b tigma fãa non ka tẽ mamaka yãmb paam n põs n yi kibr-dãmbã dat yaool n naar kibr-dãmbã tɩ yeelo aye ka tẽ wa ka tẽ na taab kɔ rɩla b wʋka ruus yɛnga tɩ Musa wa donc tɩ bãmb yis bõnna sãnem dãmbã n tɩ ning zĩ-yɛng faqazafnaha tɩ tõnd tɩ rʋ sãnemã wa Nabi Harun sẽn dogl bãmb tʋʋmdã fakazalika woto bala alqa samiru a samiri me wa ne n rẽnna bãmb wã ne sãnem dãmbã n wa rʋʋgã la a samiri me tũnu be n wa ne yẽ me pãlã wã samiri a wẽnnaam a gil fãa gũudu fa akhraja lahum t'a yiis b yĩnga igilan lulla gesadan sẽn tar yĩnga lahu khuwar n maan bʋʋre wẽnd tɩ sãnem dãmbã sẽn rʋʋgã a zĩnda be n yãk sãnemã n maan bõnd lulla n yage lulla tɩ lulla tar yĩnga n maan bʋʋre sãnemã maanem tɩ ya wa nag-bil wa la y lul ka nag-bila ka woto la b yeele wa n yag n dẽg t'a yɛɛs woto bal tãa ne sãnem n yaool yeela yaa faqalu n yeelb yaa haza ilahukum wãnde la yãmb soaba wa ilahu Musa la Musa soaba fa nasiya la Musa n yãg n kẽng tãng n yĩm soaba ka bɩ ges ne t'a Musa soaba la woto me yãmb soaba ne Musa soaba ra tɩ kibn sãn na n wa ne b gaamda yãmb woto yãmb soaba ne Musa soaba la Musa n yĩm n loog tãng wã n na n tɩ gẽes wẽnd be tɩ wẽnd yaool yõneg n be ka wẽnd sãn ka sõng yãmb tɩ yãmb sũyã yaa rẽgb n sa yel bãmba kẽedame sũyã tɩ yãmb kell n menem tɩ be menem wakat fãa woto la b gom bala wakat fãa b na n gaama ne yɛl tɩ ya wa sɩda bãmb yẽ bʋ-yoka sẽn yage bãmb nifd bãmb ne tɩ wa yetɩ bõndo tɩ yaa yãmb soaba la woto ne a Musa soaba la a Musa yĩm n kẽng tãng wã na n tɩ gẽes soaba wakat fãa b rɩkda kifdã n na n sɩdã n menaas taaba wẽnnaam ka sõng yãmb ka na n welg yaas wa mi tɩ ned sã n maan kifd lagf taar n kẽng makã yaa yãmb tɛka yãmb zĩig nebã meng yaa n kis taaba ned meng la n kẽngd makã kẽngd wumra n sõng neb woto bãmb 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 ne gom vɩɩro yãmb mengã yel tɩ nebã fasã me wã lebg goama lebg sũ-kiir n tar yãmb ned n kẽng makã tɩ yals n maan doaagã yãk fatiya woto tɩ b yõk foto tɩ yãmb ne ya lebg dɩk gi t'a yaa alhagi bɩ yaa alumra la kẽng ya lebg wa sãn wa n yeela soaba neb ning ka mi tawhidã n sa bãmb pʋgd masã bala yeelame yãla yãmb pa na n tags n gese alla yarjiu ilayhim qawla rʋbga bãmb n tũ tɩ yaa soaba yaa bãmb sãn gom ne yaa gomda bãmb ne bãmb a gomd n lebsame bɩ a pa gomd n lebsdã wã yaa bãmb sẽn tar bʋr-bʋr wa kẽng loogã rʋbga na n gom n lebsame bɩ tags n gese wa pipi yãmb sẽn gomd rʋbga a ka rẽegde a ka na n des yãmb koeesã lebg yetɩ ok n mʋma y goamã m na n gesame ya woto bala wa pipi a yembre yiib soaba wala yamliku lahum darran a ka so weoogre wa naongã tɩ n tus n lak yãmb tɩ sãn paam yãmb a ka tõe n maan dẽ wala nafa a ka rel tɩ n tak nafa n kõ yãmb me yãmb a tãabo soab sõmbame tɩ fo sãn gomdẽ bɩ a leok fo wa ka woto be ya ad bi sãn pak fo pak tɛgd fo sãn gos wẽnd bala wẽnd leokd fo reto wẽnd leokd fo yɛlla tɩ yella maneg fo mi fo sẽn gosã wẽnnaam mobame wã ba wẽnnaam sãn ka gomd fo direct wala fo sẽn gomda fo sũur fo mimime fo mi hakɩɩka yɛla sãn maan fo mi a wẽnd barka wẽnd deega võsgo wẽnd leok foomã wa. La yã lekrame la a ka lekd wa yembre yiibu weoogr sãn paam bãmb wa nong buudã a ka tɩ tus lake ãdem-biisã wa be vɩɩmã pʋgẽ yã yẽ sãn pag fo gos Wẽnde Wẽnnaam lakda Wẽnnaam kũm laafɩ Wẽnnaam kũm laafɩ wat laafɩ wa tɩ waamo Wẽnnaam tʋ yãka nongã n bas fo wala nafa leb yaa woto rʋbsã yaa b ka tɩ n tak nafa n kõ ned wa fifi la ãdem-biis sãn be kell pʋgẽ n dat yolsgo fãa n tar n wa tɩ yolsgame tɩ yɛla yola tɩ fo yaa alhamdulillah m da ka mi tɩ yɛla ne malgɛ Wẽnnaam wa pʋʋs Wẽnd barka tɩ fo sũur noome yaa soab yaa n sõm ne yaa soab n sõm ne tʋʋm yaa hakɩɩka Wẽnd leokd fo direct la rʋsã ka tɩ n lekrẽ wã yaa gome rob ka n leok la fo ta n gom ne robg tɩ robg lek fo yaa statut bala n dɛg bale bɩ kugri tɩ b tɩ yaa n pʋll kẽng loobã la a nina tɩ wa yeela yaa yãmb ka mi rʋʋs n bee n gomde sãn gome lek yaa sheitan n be be n zoabe n gomda ka re ka rʋgade sheitan meng n zoabe sheitan meng i salbe tɩ fo sãn gome rʋʋs n bee woto wa sãn gome tɩ wã gom tɩ a leoke la yaa sheitan n zoabe i salbe n gomda ka re ka rʋg ka kugra ka tɩɩga ka baa fifi yaa sheitan wẽnna sõngd fãa yelle donc tɩ Wẽnnaam bãmb yetɩ bõn a saamir yetɩ Wẽnd la woto yãmb soaba la woto sẽn sũm n tũ ne a Musa soaba la Wẽnnaam n kõ ne vẽenem yãmba ne n wa n tɩ akɩɩda zugu zĩig pʋgẽ tɩ Wẽnnaam wa ne akɩɩda wa n leok n kõ vẽenem ka bas loogde loɛɛga direct yõ ya rʋbga yõ ya kugri a ka tar baabe a ka gomda a ka tɩ tʋ nong n lak neda a ka tɩ n tak nafa n kõ neda saab yɛla yãmb sõm n tõe wã a ka tɩ yãmb pa segd n tõe wã bũmb yaa zaalem bala الطيب ولقد قال لهم هارون لا كيكا نبي هارون يلو لم يا من قبل توتا نكوايا يا قوم يا ممنبا إنما فتنتم به وبغت يا زارم وين زارم يا رو ديم تونده la ka dɛn neba fãa tũ neb sã n nan tũ kɔ la ka fãa neb sã n nan tũ ka nebã fãa yit ne tũ kobs soob la zaka ka bãmb fãa la n tũ la neb sã n nan zĩnd pʋgẽ bee n tũ la neb Harun na maan daawa bala nabi Musa basa Harun neba la yõng n ges nebã yelle n manegd buud woo mono manegd buud bɩ a sagle wẽng woo wẽng bɩ a gɩdge tɩɩsg sẽn sõm tɩ yaa maneg bɩ a tɩɩse kõ la koɛɛg tɩ la a looge nabi Musa nabi Harun me sẽn wa n yẽ tɩ yɛla yɩɩm wã nabi Harun me na n maan daawa bãngẽ tɩ yõ yaa zarbdɛ wa inna rabbakum la bãngẽ tɩ sã yãmb soaba arrahman yẽla yʋsg naaba soab ninga sẽn naana yãmba yẽla yãmb soab wa soab ninga sẽn naana yãmba n naan bũmb fãa gilla rabbakum arrahman yẽla n boota rahmane yʋsg naaba yẽla yãmb soaba fattabi'uni bɩ pʋgẽ maam yaa tɩ d paama Musa pʋgẽ maam wa atiu amri la gad mam sẽn sagl yãmba gad mam sẽn yeel yãmba tɩ yaa yẽ bala yãmb soaba yaa Wẽnnaam arrahman naaba daawa nabi Harun qalu la b na n taab yeel nabi Harun lan nabraha a tõnd ka na n bak yaa alayhi akifina n yɛs wadẽngẽ ne rugã tũubu fo ka tõeda la d bɩs maan waazu fo ka tɩ tɩ nuka tõe ye hatta yarjia ilayna Musa hatta Musa meng wa lebg n wa ka re fo ka tɩ tɩ tõnd ka maane ka tõe tõnd na n kell n baasame n yals ne rugã tũubu dẽ ne yẽ fo na n kõ ne vẽenem tɩ b lek nabi Harun me woto n yeel b tawhiid Wẽnd yaa ye wã tɩ b kẽ be n wa ne goama bãmb me ka na n basa ye d la nebã yẽ buud tɩ rog mika wã yaa n sɩng wa ka re yãmb yik koom wã tɩ yaa bõnd yãmb leb n sɩnga wã leb n wẽbg sã tɩ sugr ka be sugr ka be sã n nam tɩ yaa rog mik be rog mik lame yaa maadem dĩinã wã yaa bãmb ka tũ robgo aye yaa bãmb tũ tawhiid soaba Wẽnnaam a gil fãa segl sõngo del masã wã qaala nabi Musa sẽn wa ta masã wã la nabi Musa yeela yaa Haruna yaa fo me Haruna ma mana'aka bõe n gɩdg fo yaa iz ra'aytahum dallu fo sẽn wa yãmb tɩ menemã wã bõe maan tɩ fo ka gɩdg ba yaa bõe maana nabi Musa sẽn deng tɩ pipi wã ka zãma wã dɛ re la reng tog soaba wã re la b reng n sãbs yẽ wã sɩngame tɩ wãna fo yẽ tɩ nebã menemã woto tɩ fo ka na n talbẽ wa maana wãna de la nabi Harun togsgo alla tattabi'ani yãmb da ka pʋgd maam la yãmb da be pʋʋn wat wa afa asayta amri bɩ yãmb m sagl maam a Musa sẽn sagl fooma la fo kɩɩsẽ. Bala sagl nabi Harun la a ges nebã sõama tẽ na n dengdã la taoore tɩ bãmb watẽ tɩ ka yẽ zãa tɩ b yõg n tʋm kãnga dẽ la nabi Harun kõ vẽenem wã ka tɩ yɩ woto la. Qala, la nabi Harun yeela: yabna umma, yam biiga. Bala nabi Harun la kẽema, nabi Haruna yẽ la kẽema la ka wa rogmã yella sẽn dɩk n bola yam biiga: la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Bala nabi Harun, nabi Musa sẽn ta n gomd nebã, a wẽnnaam bala n gat nabi Harun zoobdã ne a goabga la a rɩk rɩtgã n gat tʋɛɛgã a vuuda na n take rela nabi Harun pʋgẽ na n boola yãmb biiga rogem nimbãan-zoɛɛ kɔa. D la bãng tɩ nabi yãmb dãmbã ka yɩ lem-koɛlmã wa, lem-koɛlgm ka zĩnd be fãa yaa toeems rãmba, yaa toɛɛg sẽn gãdb wa bɩ ned wa tõog n gãd ne tʋɛɛng woto na n vuuge tʋɛɛngã yaa tʋɛɛng sẽn kɩ kɔa ka woto be baa nebã la sẽn niizẽ tɩ no haa bʋ deb wa ne tʋɛɛng dalil n be Kʋrãanã d yaa dalilo. Nabi Haruna b gãda tʋɛɛngã wa ne a zoobra wa, b ra tara zoobr la b gãd tʋɛɛngã wa mi tɩ tʋɛɛngã ka sẽn zeme wa tõnd nengã yaa gɩrga wa yaa tʋɛɛng hakɩɩka. Nabi Musa da n gãd ne zoobra n ta d wa n wilg nabiyaam dãmbã yaa bõe yɩ toeemsã rãmbã ka yɩ lem-koɛlmã ye maa lem koɛlgem la n be be n maan ne ka rat n sak mana bãng tɩ fo meng n lem na yaa koɛlgem na fo meng kɩɩsame sãn ka bãng woto f tarda sɩbgr a pʋgẽ, sɩbgr be a pʋgẽ sãn wa maane la sãn be be n maane tɩ tʋɛn ka tɩ n kẽ ned a zãna tʋɛn kẽeda ned a zãna tʋɛm tẽm tɩ f kɩ bugme fo sãn kɩɩsa yetɩ ya zĩri fãa kẽegda bugme dĩinã yel ka reemde fo sãn wakat fo yeta a wẽna kõ tõog fo maan na doata mama sã yẽ d na ka tõe n bas tʋɛɛngẽ la d gota Wẽnnaam da a sõng tɩ b bas yẽmbe la fo mi fo sẽn be a zuga zunub la gʋld n kõt daar fãa bala daar fãa tara malɛka ka vʋʋd wa ya gʋls bala fo la ka baab la yaa fo n bas tʋɛɛngã tɩ yaa Wẽnnaam yĩngo yaa sõngo daar fãa yaa sõnga la b gʋlsd wa wẽnna sõngd fãa gilli. Inni, nabi Harun na n yeel nabi Musa ad maam yaa khashitu m yɛɛsame yaa an taqula fo na wa yeele farrakta bayna bani Israil mam weela bani Israil kama ne taaba pipi mam sɩng b da'wa wa mam sãn da na n dɩdge tõnd na weel na yɩ weelg na n kẽ taaba bala na n sakb n gãrem n kpɛɛr na n zĩnda be ka na n sakba me na n zĩndame donc tõnd na n lebg groupe yi yel-kãngr mam yɛɛsa m yɛɛsa weelgã walam tarkub qawli la fo na wa yɩtɩ mam pa kell fo goamã sõma ye bala fo basa maam ne nebã tɩ yaa groupe yɛnga donc f sãn maan da'wa wa n kẽng sõma nebã na n weela taaba tɩ bãmba la n tũud rʋsa la woto bãmba sẽn ka tũud rʋsa la woto leb groupe yi donc fo sãn wa pipi maam yi sabab tɩ nebã weel taaba. Deuxièmement, fo basa maam nebã tɩ b yaa zãma maam yi sabab tɩ b weele donc pa kell fo goamã sõma ye donc yel bãmba yiib n kɩt mam wa pʋgẽ bas yẽ n maan da'wa mi tɩ b ka rat n wʋma yẽ lak n be kɛɛngã la a basba la nabi Musa. Nabi Harun yel woto wa nabi Musa n da wa nabi Musa ra sãam tɩ nabi Harun me ra naaga rʋsa tũu pʋgẽ ay la sẽn nama nabi Musa wa ay rẽn kɩt a na n dɩdg nabi Harun woto wa nabi Harun yaool na n kõ koɛɛ tɩ no yẽ maan ra da'wa miid ka na n tõog tɩ yẽ me kong n lak n basba na n gẽege tõnd sãn ges aya la ka wa ka yetɩ kif n dãmb wa d faam dãmbe b n tũ rʋmsã yaa b na ka paam da'wa wa yaa tɩ tawhidã pʋgã ka rengd yel ne tɩ yaa kifr wa sãn ka da'wa poore t'a paam vẽenem hakɩg tamne a sãn zãrem sã tɩ be tɩ a ma sã wa mim tɩ a zagla woto la tõk tɩ yãmb na ka maana da'wa yãmb pa tɩ yãk n boola tɩ kifr wa abada bõe wẽnna sõngd fãa gilli. Nabi Musa n paam vẽenem masã tɩ nabi Harun ka na n rʋgsa tũugã pʋgã t'a basa toɛɛngã la yaool n yeele yãmb soaba Surat al Araf la segd sõm be aya kãng be yãmb soaba Wẽnde gotame tɩ f yaaf mam ne m biiga Harun. Nabi Musa na n kos Wẽnnaam da n yaaf maam ne la yaaf ma biiga ya woto la bõn ned fãa rata ne a ma biiba lo yaaf maam ne koɛɛg ninga sẽn kẽ nebã sʋka. Nabi Musa, nabi Harun me ra beebe tɩ koɛɛgrã baa sãn kẽ a gosã yaaf n kõ menga la gʋn kõ nabi Haruna la wa yɩ sabab tɩ yɛla wa rɩbame kɔ donc maa yel-kãngã sãmasã wã la nabi Musa na n yeele: qal fama khatbuka ya Samiri, yaa fo Samiri bʋ kibar me bʋ koɛɛg me tɩ fo na n kõ bala Samiri la sẽn maan lullã nebã ra tũudẽ wã yẽla lulla soaba. Tayib, nabi Musa na n sok. A sɛa mirima a lebg waana rʋbga zugmã ned a goma ne be a goma ne neba togs sabab ninga n kɩt bãmb wa tũud a goma nebe Haru nabi Haru me togsa yɩme koɛɛga n kõ vẽenem t'a bãmb nebã yiibã fãa tab nam lebga a sɛa miri n waa ne rʋbgã ne b sok kẽ a võodmã bʋ koɛɛg me yaa foomã sɛa miri. Qal la yeel yaa la nabi sẽn sokra sẽn dat n bãng rʋbgã yɩ maana wãn wa n rʋbga woto bala rʋbgã sẽn maan nebã tũudmã maa a sɩngame tɩ wãn wãna a sɩngra neb sẽn dat bãng a sɩnga ye n paam tɩ yik be tɩ võoga. Qal la yeela basurtu mam yãame yaa bɩma bũmb ninga lam yabsuru bɩ yãmb sẽn pa yã faqabattu tɩ mam yõng yaa qabdatan yõngre min athar rasul yɩ malɛka Jibril wer-moagã no-karem tãn la mam yõng bala b togsẽmda a saa bilg soaba a ra neme lɛgsa kɔ raara b na n halg a Firawna. Donc malɛka Jibril sẽn zom alayhi salam zom wer-moagã n taa n pɩ woto wã togd tɩ malɛka wer-moagã sã kabrg sã n tabg zĩig woto n zẽke be yita moog zĩig pʋgẽ tɩ mood yɩ ya vɩɛɛre t'a bãng tɩ yõ yẽ muraada na n pidem ne yẽ kẽng tɩ yõng tʋm bãmba n sui. Donc wa n maan lulla maana a woka tʋma tʋm kãngã la wʋk n lob lulla a sẽn wʋk lob lulla yam tɩ zĩig pʋgẽ lulla vʋʋgame n tar yĩnga n tar zɩɩm maan bʋʋrmã maan bʋʋre sãn maan bʋʋre la bõnd bani Israɛl dãmbã sã le tɩ maan sujuudu a sãn le maan bʋʋre tɩ b rooge tũud yaa woto bala tɩ sã n na tafsɩrã pʋgã bee tɩ yaa bõe tɩ yaa pesmã sẽn kẽ sɛg wã tɩ yaa noorã la sẽn maan bʋʋr bõa tɩ b le n gãan la n labre a sãn le wa maan bʋʋr yaa tɩ b le rooge woto la tũudmã bala n bãe. Donc la a Samuri togsem t'a võorã yɩ woto a võorã yɩ sẽn bʋ-yoka lulla sẽn wa maa yẽ fabrique lulla yo tʋm kara malɛka Jibril wer-moagã no-karem tʋm la yẽ wok yã lobe bala tafsɩrã me fãa naag taab tɩ yɛl-kãng kibar kãngã yaa boto a yẽ malɛka Jibril wer-moagã malɛka Jibril zo wer-moagã n pɩɩg t'a wʋk na-tʋmã tafsɩrã moẽmã wʋsg fãa bee yel maana kãng zug kɔa fa nabastuha tɩ mam loba wa kazalika ya woto sawarat li nafsi woto me da be mam yamã kɔa da faas mam yamã kɩf n na lalgm taara yel-kara n da noom yẽ kɔa la yẽ la sẽn wa n yiisa wʋdem tɩ kɩfn ka kɩfn sã n wa na n yi fãa bɩ a soaba yamende ka sẽn wa n zobse la bɩ a yam wã sã depuis tɩ yusra yamã wã a sã wa paam kos bala na n yiisa lame a n paam kos fãa n yiita lame. Wa kazalika sawalat li nafsi woto n da be mam yamẽ woto n da faas maan mam yet woto yaa sõma n kɩd mam tʋb yẽ me togsa a togsa fãa rʋgã yɩ to-to la yẽ menga loɛɛs sẽn yaa to-to a togsa fãa gilli. Qaal nabi paam t'a tog tɩ nabi bãng rʋbgã sẽn sɩng to-to a bãnga yella sẽn tɩ to la bãnga saamiri meng a saamiri meng yaa kifre yaa lagm taar soaba la a sã wa sɛka wa tɩ maan woto woto n be a yam wã. Donc masã tayib fashab la ne buta na yeela bɩ kẽng masã fa inna laka fi lhaya dũni vɩɩm pʋgẽ ka sɩbgr n be sɩbgr na n paam fo an taqula fo na n yeelame yaa la misas sɩsg ka be yẽ yaa na tɩ yetɩ wãna sɩbgrã na n yɩ sɩbgr kʋbga yiib dũni ka fo ka la tɩ na ned yaa fo na n welga fo na n vɩɩm na yembre ba ned sã n pẽneg fo n sɩɩ fo a soab yĩs na zabame fo me yĩs na zabame. Donc fo ka la tɩ n vɩɩm ne ned yaa yembr kao yẽ sɩbgrã yãmba ne bõn wẽng sã n na yik il faut a yɩ kɛg meng menga ka rɩka tɩ ka goam bal n tẽ wã lagm taarã sẽn wa yaa ned meng la b n dig zãaga a ka le tẽ a ra pẽneg ned yaa kɔ bala sãn pẽn y menga yaa fɩtna a sãn pẽneg na n waa ne yelle tɩ b diga yalla la misal fo ka le tẽ n pẽneg ned yaa fo dũni ka yaa woto. Donc yẽ na n vɩɩm na yembre wa inna laka la bene fo me maw'idan pulunga lan tukhlafa fo kana yõsga yẽ laasra sɩbgrã na be alkiyom n yẽgd fo tɩ Wẽnnaam na n sɩbg fo yẽ laasre yẽ sẽn pulme tɩ kɩsd fãa buud yaa woto bala. Donc yella sãama woto kɔ dũni ka tẽ le a ka le tẽ wã a kẽ weoogẽ tɩ be weoogẽ n vɩa ye ka le tẽ na neda ka le tẽ n pẽneda la Musa sẽn dogla la bãgdbã sẽn yeela wã yãmb tẽ wa yaa zãma tɩ bãmba boond tawhid daba tawhiide tɩ be zãma wã pʋgẽ me ne me sẽn boond neb d kɩfno yãmb na n maana wãna sã n mikame tɩ yaa Wẽnnaam kõ yãmb tõog yaa yãmb sãn na yik lagem taara woto la yikda. La wa bid'a yel sẽn ka sakd sã n na n yiki ka yɩ bõnd faa-faada dẽla tɩlg yɩ dur ad bãng tɩ yella pa rem tɩ b sɩd zɩɩ zãagã pa ne yãmba na n ges t'a bʋk zabra nebã tãabã nabiyaam na n sɩbg wa yɩ wa mama ka kẽ tɩ nebã lakba ka la ligd b sallem ka gom neba bɩ bõndo pelg na n kẽng pig yi ka gom neba ka fi ka ningr sallem a ning sallem ka reer bãmb ka ningr b sallem mi mi dẽwã sɩbgre yaa nin-daab rel paasgo la sã wa mi tɩ bida wa ne lagm taa yãmb sõsd taa yaa bãmb tɩ m zĩnd la neb la y rɩt neb la y yũud neb tɩ moove tɩ yaa noog woto wa tuda m ket nabi yik wẽnnaame munkara sẽn na yik roobe a riga neda lagm taa a zãaga yãmb segd n pẽneg taaba sõm zãagame sã wa yaa diin yelle ka tɩ le pẽneg taaba yaa ned fãa tall diine diine ka tɩ wa tɩ yãmb sad yaa põr gĩrem tɩ yãmb yẽ wa yaa ka bɩ yãmb yẽda sã wa diine ned fãa tall diin de sã yaa dũni yelle tɩ naag taab zĩ woto n tʋm dũnã tʋʋm sã tɩ sans problème la sã wa yetɩ ma sã n wa lebga diin yelle ned fãa tall diin fop ned fãa yɛrsdame n ta zĩni woto n ka le tẽn naag taab yaa yaa diin yelle ka be tõnd doga ne taaba tõnd yaa baaba yembre yãmb n baaba la woto yãmb mal woto ka tõe yãmb kẽem la woto ayo yãmb n buud la woto sã wa yaa diin yelle tɩ bãng fo yɛsɛ ka tẽ n wẽbgame yãmb la ket n dat n saad yaa lom-lome põr-põra no yãmb me yaa nabi Musa n yik to-to a riga neda t'a a lake wẽnna sõngd fãa gilli wanzur neda sɩbg la woto la yaool n yɩlma wanzur la f gese ila ilahika togl n ges fo soaba allazi zalta fo sẽn da ka bake alayhi ne soab kãng akifan tũudẽ wã bala yẽ la rʋbga soab wa yẽ soa rʋbg la Musa yetɩ ges fo rʋbga wã fo soaba wa fo sẽn da n bɩ a zug n tũud wakat wa bɩ n gesa sõma la nuharrikannahu hakika m na n yõaag lame summa rẽnd po la na n sifannahu t'a lebg zom tɩ m yɛdga fil yammi moorã pʋga nasfa n yɛdgre nabi Musa ges daa wã sɩngda to a soka neba togsa võore t'a a reng n maan bãmb wa zu-kɛgenga tɩ bãmb dʋʋba sẽn tara yembre yiibu b taoor soabã yaa nabi Haruna t'a reng n sok a ra tẽedb tɩ yẽ be yellã pʋga t'a reng n gãd yẽ zoobdã ne toɛɛngã n takd sã tɩ moove tʋʋm meng reng n paam nabi Haruna nabi Harun yel ninga yẽ sɛbam ninga n kɩt tɩ wa yɩ woto wa yẽ me togs a mikame nabi Harun ket n be tawhiidã zugu yẽ me saama t'a yaool wa saam rĩmã n wa saam rĩmã gom tɩ yẽ me tog yell yẽ sẽn sɩng to-to la wa maan dʋbga yẽ maan to-to wã maan tɩ yaa woto t'a toge a bãngame tɩ yẽ lagm taa soaba t'a rig yẽ tɩ yẽ zãag nebã ned ka tɩ yẽ ka tɩ n pẽneg neda ned ka tɩ n pẽneg yẽ yẽ yaa dũni sɩbgra woto laasra yaa bugum la yẽeda n saama n na n tɩ baasmã sãn lebg rʋbga rʋb ning sẽn da yag n ta maan ne tɩ yaa bani Israɛl soaba la woto ne a Musa soaba la a Musa yĩm n yãg n kẽng tãngã wã na n tɩ gẽes soaba la Musa ges fo soaba ma ka mam soabda fo ka bani Israɛl neba yẽ b saabiri soaba na n yõaag lame la Musa kɩ tɩ b loba bugum t'a b yõaga sãnemã wã t'a a rɩbal tẽmã n lebg zom la Musa kɩ tɩ bʋka n fẽe lame yã rõ ka kɛɛ tɩ nebã rɩk n na n tɩ kʋʋs n dɩ wa bala wa tõnd gẽes sãnemã sã paam yõ ya zug n zoeeze paam n kʋʋs n dɩ wa la a keta tɩ yõaga gill bʋka n lobe ya kɩfnd yell ka segd a pẽneg fo baaba a sã wa tɩ yaa negda ning fãa mõta a ra sɩ fo tɩ yaa kɩfnd yellã yaa yell bala yãmb pa yella yaool n yelmã sã innama ilahukum nabi Musa sẽn na n yeele bani Israaɩl bãng tɩ yãmb soabã Allah la Wẽnde Wẽnd me sõm tɩ yãmb tũ allazi Wẽnd me la soab ninga la ilaha soab sẽn tũud n paam tɩ ka be illa huwa rɩlem tɩ yaa Wẽnda yetã wasi'a kulla shay'in ilma wasi'a ad yalmame yaa kulla shay'in bũmb fãa gilla yaa ilma Wẽnda minimã yaa n dat tɩ Wẽnnaam minimã yalmame n gũb bũmb fãa gill Wẽnnaam minimã gũba bũmb fãa Wẽnd me sẽn nafa ãdem-biiga tɩ Wẽnd n tara tõ-kãngã Wẽnd me sẽn n na n namsã ãdem-biiga Wẽnd n tar tõ-kãngã tɩ n lak n bas fo Wẽnd me sẽn be fo sũurẽ wã tɩ wat fo na ka tagse fo sẽn na tõnd sẽn na ãdem-biig fãa sẽn na n tagse la a gome la a maana fãa gill Wẽnnaam minimã gũba fãa tõnd faamdame yɛl woo yɛl fo sẽn na n tagse fo vɩɩmã pʋgẽ ka tɩ fo na n tagsame n gome. Na n tagsame bas fo sũurẽ wã a fãa gill Wẽnnaam minimã buubã fãa. Allah ka tɩ n ka tagsde fo na n tagsda fãa gilli Wẽnnaam zeem yaa gilli hal na n tɩ sã n fo kũumã wẽnd me yaa fãa tẽma tɩ fo na ka tɩ raara meng na ka ta fo na n gome la ka na n gom Wẽnd minimã buubã gilli ka tɩ fo wa be Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la fo ket n yɛsɛ n dutde est ce que mam yella sɩd na maneg na sãn ka mik n bao yella võor fãa sã n zĩnd n tɩ Wẽnna yeka na wa zemsdɛ wa nebã sẽn wẽmã goama la wasi'a kulla shay'in ilma. Wẽnnaam minimã buubã bũmb fãa fo sẽn data fãa gilli yaa Wẽnd soaal yaa yʋlsgo a magasin rãmbã kile bee Wẽnnaam nugu yaa sɩbgre a magasin rãmbã kile bee Wẽnnaam nugu Wẽnnaam yet tãab bal n tar yẽ ned ka be sẽn tõe n maan ye rẽnd data fo sãn be vɩ wã pʋgẽ fo dɩla yõ kẽ tõnd sũyẽ wã n tabend hal kɩɩka tɩ tõnd ra tʋg n vʋʋse fo tar fo mi tɩ naba ka tõe n wa zom maam tɩ sãn ka wẽnd n kõ sore wẽng me ka tõe n wa lak n bas maam sãn ka wẽnd n kõ sore wẽng ka tõe n paam maam tɩ tɩɩm soab la tɩ kɩfra ka tõe n maan fɩ tɩɩm soaba kɩfre lagm n taoor soaba ka tõe n maan fɩ illa biisnillah sãn ka wẽnd n yet tɩɩmã loog n paam fo la ka tɩɩmã soab maan wẽnd n kõ sore fa yaa Wẽnnaam yɛl a ka maan baasã meng wã illa biisnillah na n kʋʋlame yaa zĩri a ka tõe n kʋ baa zõaaga alors ka tɩɩm soaba ning yõorã wã yaa Wẽnd ning yõorã dãwã ka tõe n yãk yõore illa biisnillah a ka tõe n ket fo yĩsã bĩ fo lebg bãada hal n kẽnd n baood fo menga illa biisnillah ka la sẽn dat nebã bãnga rɩlame tɩ yaa Wẽnd n kõ sore fo sã maan tɩ yaa Wẽnd n so fãa tɩɩm soab ka baa fɩ a sẽn yɛs n zʋgd wã a kẽng bo zĩig tɩ fo kẽng n bas tooma a wa yetɩ sãn deemd maama way tɩɩmã ka rɩka sɩda ngao way a ka basdɛ a ra sẽn kẽnd n yaa zʋla tɩ zʋla ka yẽ yaa Wẽnd illa biisnillah yaa Wẽnnaam kõ sore yaa yʋlsg bala ka tõe n paam yʋlsg sãn ka Wẽnd kõ sore yɛla fo na n tũ Wẽnd soa a yiibã fãa wa la yetɩ Wẽnnaam minimã gubga bũmb fãa gilli ne buudã na n maan nebã wa tɩ pagd ne tawhid aqida fãa kɩta bɛɛgrã la soab n sũm ne tũudum yaa Wẽnd yetã Wẽnd me minimã gubga bũmb fãa gilli Wẽnd minimã gubga bũmb fãa rʋbg yaa bõe la yaa me bõe a ka mi baas ka mi fo baas meng wã fo yik na n tɩ togl pʋgẽ la Wẽnnaam mi tõnd wã mi tõnd pʋʋsã fãa gill wã mi n na tõnd sẽn nong Wẽnnaam miime tõnd sẽn ka dong Wẽnd miime Wẽnd me n tɩ tɩ tõnd n paam tõnd sẽn nongã Wẽnd n tɩ n tus zãa tõnd sẽn pa rata fãa donc bõe me n ket ne tõnd rɩk f mengã n kɩs Wẽnd masã rɩk f mengã n kɩs yẽ soaba soab ninga sẽn tõe n tara woto tũ-kãngã wã rɩk f mengã n kɩs soab kãngã yaa na yẽla Wẽnd yet tãabã la n keta fãa yaa zaaba yaa Wẽnnaam maan gil fãa gũudum la ned fãa modg n gos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõnga tɩ la dĩinã fitna ra paama dɛ daar fãa ned fãa tar kos bala dĩinã fitna ka bao tɩ fo yaa bõe mam tõg n fasem dĩinã bala ka le tɩ n yõ foore fo sẽn fasmã bala a pẽne foomã sã bala fo sẽn fasmã la a pẽne foom more ka be bõne wã bala tẽ karem n ket yaa bõne wã fo tẽ n karema woto ket alhaal bala a ka baood korem fo karema wʋsgo a ka baood masẽn fasem dĩinã masã tõnd be dĩinã wã fasma t'a yʋʋm piis tẽ rõnda ka mi wa yaa Wẽnnaam yelle lela nabiyam da yetɩ allahuma ya muqallib alqulub sabit qalbi ala dinik nabiyam doa la woto yaa naam ninga sẽn lebg sũyã tabd mam sũurã fo dĩinã zugu yaa nabiyam doa wã yõ doga ne tõnd fãa daar fãa tɩ fo sẽn be pʋʋsg pʋg fãa il faut gos Wẽnnaam yõ fo sẽn na n maan doaaga tɩ zẽs nugã maan fatiha wa ya alha ning fãa fo segd yãmba Wẽnd yõ fo sãn yãb ne Wẽnnaam hakɩ Wẽnd ka basd we b sãn kell n bas sãn ka mi dokã ra maanego aye fo wat n le talgm n bas dĩinã bala ma fo wa be dĩinẽ wã tɩ gãd maaneg kɛdba seitan kɩt fo yama meng wa tɩ tɩɩs bũ-ning sẽn ka sõma fo yama kɩt yẽ lebg sõma nebã nengẽ fo wat n yetɩ nebã meng n ka mi yõ fo sẽn yẽ soaba a bũmb ka be sõmblem ka le be yɩɩd yõ nebã yaool n mi tɩ zagl n tɩɩsd ka na zem la ka tõe n le lebg fo yaa bala fo yama paam n sãama sã wala yama sãam yãgmem donc yaa ka remde yãmb pa ne yaa sɛb rɩ yaa yama yãgmem wã donc tɩ yẽ kẽ a yamã wã tɩ lebg rẽmã yella sãam fitna tɩ subhaab donc Wẽnna sõngd fãa gilli Wẽnna zoe nin-maanega Wẽnna yaafd la yʋlsdo korg me yɛl sakaane mang yɛla pʋgẽ na kõd yel-sõmde wa yetɩ wẽn sõng Wẽnna yaa fãa gil zũnum rãmbã Wẽnna gãrg zamaana bãade Wẽnna gomde kumle tɩ-kũum Wẽnna taas sẽoog n kõdo Wẽnna taas sẽoog n kõdo wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.